Twarize abahizi mu kwizera. Avuga ati abahizi mu kwizera. Twarize umuhizi wa mbere twamwize yari nde? Yari Adamu. Twiga ko yari afise ukwizera kumeze gute? Ukwizera ko kuvugishwa. Dusura kandi twiga uwundi muntu agira kabiri yitwa nde? Yitwa Eva. Yari afise ukwizera kubi kwitwa ukwizera ko Imana yamubeshe. Uyo tumushize pembeni. Tugira uwundi muntu agira gatatu ariwe Kayini na Abeli. Dusanga ukwizera kwa Abeli kwari kumeze gute? Gutanga ivya mbere kandi binuze. Dusanga ukwizera kwa Gahini koko kwari uko gutanga ibyo ari byo byose yimbuye. Bwana asifiwe sana. Inyuma yaho twize ukwizera kwande? Kwa Nowa. Nowa yizeye iki? Yizeye ibitarabaho, atawundi muntu yari bwigera abyumva cyangwa abibona canke. Yesu ashimwe. Inyuma ya Nowa twize ukwizera kwande? Kwa Aburahamu. Twarize ukwizera kwa Aburahamu. Tumaze kwiga ibintu bine kuri Aburahamu. Ukwizera kwa mbere kuri Aburahamu kwabaye ukwizera kuva mu gihugu cy'ukutizera akaja mu gihugu cy'ukwizera. Ikigira kabiri twiga ngo kuva mu gihugu cy'ibidashoboka ukajya kuba mu gihugu. Icya gatatu twiga ngo tuca twiga ukwizera ko kugendura. Icyo cyari icya gatatu. Amena. Icya kane tuca twiga ukwita ukwizera ko gutanga ikigira cumi. Ariko gutanga ikigira cumi twavuze ko atari ukwizera, ahubwo ni igikorwa. Amena. Icya gatanu tugira twige ukwizera ko kwatura. Vuga ati kwatura. Buriya aha mu kanwa kacu harimo dépôt. Uvuze dépôt, nawe utazi dépôt icyo ari cyo, amena, n'ahatari Kirundi, ni ahantu hashingurwa ibintu cyangwa habikwa ibintu bishobora gukoreshwa. Sawa. Muri aha mu kanwa harimo dépôt y'ibintu byinshi bisokoroka, ari igihe gusa ubisokoroye. Hariyo ibyiza muri aka kanwa kawe, harimo n'ibibi. Uko ubisokoroye niko bigenda gukora ikintu, bivanye n'iyo byaje biva. Bije biva mu muntu. Imana rero yarahaye ububasha umuntu, ntabwo ari igikoko. Imuha umuntu ububasha butandukanye n'ibindi bintu byose, kubwo gusohora ibiri ngaha muri iyi dépôt, muri iyi stock iri ngaha. Iyi stock iri ngaha mu kanwa irafise ububasha bwo gusohora no guhindura ibiri hanze y'aka kanwa. Reka dusubire dusome Itanguriro igice cya 22 ku murongo w'7. Itanguriro igice cya 22 ku murongo wa 7. Turasoma mu izina rya Yesu. Ku murongo w'7, turaza gusoma no ku murongo w'8. Havuga ati: Isaka abaza se Aburahamu ati: "Mbega da?" Aramwitaba ati: "Ni iki ga mwana wanjye?" Ati: "Mbega umuriro w'inkwi ko ari ngibi, none umwagazi w'intama uri hehe wo gutanga kw'ikimazi cyo kosa?" Mwahabonye? 8. Aburahamu aramwishyura aterega: "Mwana wanjye, Imana niyo iri bwironkere umwagazi w'ikimazi cyo kosa." Aburahamu Imana iramugeza. Aburahamu yaronse umwana mu myaka myinshi cyane, ageze ku myaka 100. Aburahamu aronka umwana Isaka, madamu wiwe Sara ageze ku myaka 90. Aronsa ako kana k'ikinege k'isezerano, uretse ko Hagayi yari yarabyaye umwana atari uw'isezerano, ariko umwana w'isezerano yaririra yari Isaka. Aramuronse, Imana ikimubwira ngo: "Genda umutange ko ishikanwa." Ibyo by'ishikanwa tuzobisoma, tuzovyiga. Aburahamu ntituramuheza, ariko ijambo ngomba kuvuga. Ni ubu bushobozi bwo kwatura. Aburahamu ajanye n'umuhungu wiwe Isaka, abanyarugo biwe bamuherekeje yabasize hirya. Ageze aho atangira ikimazi, wa muhungu yari amenyereye kujyana na se bagiye gutanga ikimazi, ariko ubuho ntabwo batwaye intama, kandi bari bamenyereye kugenda batwaye intama baza gukirira. Ariko Imana yabwiye Aburahamu ati: "Wowe twara umwana wawe, aba ari ujya gukirira." Nta ntama batwaye. Bamaze iminsi mibara mu nzira, nta ntama batwaye. Bagiye gukerera nde? Isaka. Agezeyo, umwana aramubajije. Turasomye kandi: Isaka abaza se Aburahamu, ni Pawulo twese, ati: "Mbega da?" Aramwitaba ati: "Nikiga mwana wanjye?" Ati: "Mbega umuriro n'inkwi ko ari ngibi, none umwagazi w'intama uri hehe wo gutanga ko ikimazi cyo kosa?" Aburahamu aca yatuza akanwa. Yari koko ko agiye gukerera umuhungu wiwe, kandi nta nubwo yamubeshe. Mugabo yatuye ijambo ricariraho. Ubushobozi bwo kwatura, ukwizera ko kwatura ijambo rikacarira. Kuri 8, Aburahamu aramwishyura: "Terega mwana wanje, Imana niyo iri bwironkere umwagazi w'ikimazi cyo koza." Ntabwo bari bavuganye n'Imana kwiza kuzana ikimazi, mugabo kubera azi ko mu kanwa kiwe harimo dépôt, harimo dépôt, harimo stock y'amajambo ategerezwa gukoreka tuyasohoye. Ha? Bakakubwira ko waronse 20% kandi ukaca usohora ijambo ati: "Zoba uwa mbere", ntibirinjira. Uhembwa 20,000, bakaba ariko baragusohora mu nzu, wabuze ayo kuriha, ugaca usohora ijambo rivuga ati: "Nzogura rwanje." Sinzi ko urabyumva. Aburahamu amaze gusohora iryo jambo, yarisohoye, rica ryinjira mu ijuru, ritengeneza intama, rirarema iyindi ntama, rirarema intama. Intama iraza iba ngaho, iza aho hafi ya Aburahamu. Aburahamu yo afata umwana wiwe, aramuboha, amushyira ku gicaniro, agira kerere, nta bwoba. Ujya mugabo rero yarafise kwizera vraiment, nta bwoba. Afashe igisu agira acumite, aza yumva umumarayika ati: "Eee, stop, raba hirya, uraza kubona umwagazi w'intama." Uyo mwagazi w'intama yari avuye he? Yari ahejeje kuremwa n'akanwa ka Burahamu. Kwizera ko kwacu, ukaba ushoboye kudeklara prophétiquement, icyo nita déclaration prophétique, ugasohora amajambo y'ubuvugishwa utarinze kubwirwa n'umuntu uwo ari we wese, ugasohora muri dépôt yawe ijambo rizima rirema ibintu bishasha, bikaremeka mu ijuru, ugaca ubibona ngaha hasi. Aburahamu asohora ijambo ngo Imana ibwironkere ikimazi cyo kuza, kandi atacyo bari bwavugane n'Imana. Imana yamubwiye ati: "Zana umuhungu wawe Isaka umukerere." Nawe ati: "Ndi ready." Aramujyana aho muri iryo shamba, nta ntama zibayo. Ubushobozi buri mu majambo yo kwatura. Hari igihe ngaha duhaguruka turiko turavuga, nkababwira nti: "Subiramo ano majambo." Ukazibona bamwe bariko barasubiramo, abandi ntibayasubiremo. Harimo ubushobozi, harimo dépôt aha mu kanwa kacu ikomeye, hariho puissance idasanzwe y'ubushobozi. Turiko turakemeye abantu barwaye abadayimoni, ntabwo dufata imipanga cyangwa ibiti ngo tuko dukubita abadayimoni. Hari n'abandi bafata bibiri bagakubita abadayimoni mu mutwe ngo bariko barakuramo abadayimoni. Dukoresha dépôt y'ubushobozi buri ngaha mu kanwa. Ubwira abadayimoni ati: "Toka." Abadayimoni bakumva imbaraga zidasanzwe zibirukanganisha. Amen. Mu majambo harimo inkomezi zikomeye, kandi ngomba kutangura kuzuyakoresha, ntutangure kuyagasipiya. Irenganye ukayivuma, inkoko irenganye ukayivuma, wakuravye nabi ukamuvuma. Reka ayo majambo, uraza kuyakoresha kure cyane. Uvuga amajambo afise ikimazi, avuga ati: "Sinzokwigera ndara inzara." Bibuke, "Sinzopfa ntabonye umwuzukuru." Bibuke nyene. "Iyi ndwara ntabwo izanyica." Bibuke nyene. Abaroma 4 ku murongo wa 17, badusomere. Imana niyo itanga inkomezi cyangwa ubushobozi ku majambo, kandi igatanga ubuzima. Hagira uwuhadusomera. Mu nyonga z'iyo yizeye, nk'uko byanditswe ngo: "Nkugize sekuruza w'amahanga menshi." Niyo Mana izura abapfuye kandi yita ibitariho nk'ibiriho. Amen. Amen. Niyo Mana izura abapfuye kandi yita ibitariho nk'ibiriho. Murabyumva neza? Muri aka kanwa kacu turafise ububasha kubw'iyo Mana iri kumwe natwe, ibitariho tukabirema bikabaho. Hari igihe usumburirwa n'indwara runaka, ukaba utazi ijambo ushobora kuvuga, ugatangura kuvuga ngo: "Iyi ndwara ngo irambangamiye, ngo irahamana kandi yizo ai, ngo izonjana mu bitaro izo." Ayo majambo je numva aranja mu matwi. Umumarayika kujejwe aca yumva noze ha? Iseseme. Bwana usaidie sana. Aca yumva iseseme ati, "Ai." Ariko uvuga ati: "Satani yari yagerageje kuzana ibi bishobora ku, ariko mu izina rya Yesu ntibishobora ku." Turabyumva neza? Reka dusome Luka 21 ku murongo wa 15. Reka ndasome jewe ntacyo. Havuga ati: "Kuko ari jewe nzobaha ururimi n'ubwenge, ibyo ababagwanya bose batazoshobora gutsinda canke guturuza." Guturuza, contredire mu Gifaransa, contredire. Yesu ashimwe. Imana iduha ububasha bwo kuvuga no gukora ibyo abantu badukontrediza badashobora. Ku majambo washize mu kanwa kawe, nk'uko Zaburi ivuga ngo: "Nashize ijambo ryawe mu kanwa kawe." Ndagomba ko umenya ubushobozi buri mu majambo uvuga, ubushobozi cyangwa imbaraga biri mu majambo ukoresha, ubushobozi cyangwa ububasha buri mu majambo ubwira abana bawe, ubushobozi cyangwa ububasha buri mu majambo ubwira umukozi. Shoferi arirutse ati: "Weye wewe wa mushoferi, uraduta mu manga wewe." Urumva atabataye mu manga, turabugoshire mwese wabivuze. Abataye mu manga, ugatangura kwidoga ngo: "Urumva ngo uyu mushoferi ngo ariko ndabyo mbiyo ngo ataduta mu manga," kandi ari wowe wabivuze ngo uyu mushoferi araduta mu manga. Ariko avuga ngo nubwo indege canke imodoka canke imoto iri kwiriruka kuri aho, ntacyo tuba. Mugize Imana ko muri kumwe nanjye ngaho, ntacyo muzoba kizima ko turi kumwe nawe. Amen, amen, amen. Imana muri Yesaya 44 ku murongo wa 26 havuga ngo: "Nkomeza ijambo ry'umusabyi wanje, nkashitsa inama z'intumwa zanje." Aha havuga ngo nkomeza ijambo, mu Gifaransa havuga ngo ndakonfirima ijambo ry'umukozi wanje, ngo nkakomplisa ibyo yavuze imbere y'igihe, yapredije imbere y'igihe. Urashobora kuvuga ikintu kitaraba kikaba kubera ari wowe wakivuze. Ubushobozi bwo kwatura. Hari. Igihe udashobora no gusenga, ugatangura ku bavuga kudedemba: "We Mungu, we Mungu, bapagani unawapatiaka, lakini sisi tuko Bakristo hatupatiaki." Ngo wa Mana, wa Mana, abantu b'abapagani urabaha, ariko twebwe turakijwe ntibigera uduha. Uko ni kude, ni de zibiri, kudede mba. Ariko uvuga ijambo, ubwira Imana ati: "Mana yanjye, Data warebye isi n'ijuru, ndategetse ko iyi mvura ihagarara uno munsi, abantu baze gusenga." Apana kuvuga ngo iyi mvura ngo ndabona iraza kutunyagira. Irakunyagira nyine. Imana yashyize ubushobozi mu kanwa kacu. Umubyeyi ukumva ariko abwira umwana ngo nta bwenge ugira, yaba uwa nyuma mu ishuri, ukidoga ngo urumva ko umwana wanjye ngo yabaye umuyirwanyi, ngo namujyane muri cours ngo byarase. Urumva byarase, niwo wabyankishije. Bwana usaidie sana. Uri umukobwa ngo ibintu ubwo genzora, tegura mariage yawe, utangure kuyivuga ko amajambo. Amen. Kandi ndifuza ko upanga amajambo ushobora kuvuga apanze, apana ibintu byose kuvuga vuga. Nibyo, tuhora dusenga amasengesho maremare, bwo ubu ndagomba kuvuga make meza apanze neza. Mana, ndagomba ko kuno kwezi kudahera nta, ndagomba Mana ko aho n'igihe uri kurabwira Imana. Hari n'ikindi gihe ubwira ibintu ukavuga ati: "Wa mazi we wama wakamye iminsi yose, mu gatondo byutse ugomba kujya ku kazi nkasanga amazi yakamye, ndagutegetse ntuzusubire gukama." Uwo munsi muri Regideso bariyaranje kutabyumva. Ubushobozi buri ngaha mu kanwa kacu, kandi n'imbaraga ziri hano. Nabahaye example, tuko turakankamira umuntu arwaye abadayimoni. Hari ikintu urabona n'amaso kiva mu kanwa kacu kijya gukubita abadayimoni ngo bayiruke? Hari icyo murabona? Ariko ni ijambo ubasha ryinjira indani muri ujya muntu, ariko akoma induru, utabona ibimukomesha induru, utabona ibimukomesha induru. Mugabo hari ububasha, hari ububasha mu kanwa kacu. Ntugasibiye amajambo yawe, ntiwonone cyangwa ntuyafate nabi, sinzi ingene nubivuga. Ntusesagure amajambo yawe katika vikao, mu nama z'ababi batera inkuru zitaja ngo ntizize, nawe ukinjiramo ngo urumva ko he warafu mama hey. Uri gutakaza amajambo yawe gusa. Kakimya ayo majambo uyabikuza kuyakoresha hakenewe, kuko haragera igihe abamarayika batamenya ko ibyo uri kuravuga muri uno mwanya ari ibya vrai canke biri muri bya bindi, kuko umenyere kurahira ngo ndagahanwa na Mungu. Umaze kurahira ngo ndagahanwa na Mungu, abamarayika bavuga: "None tumuhane?" Cyane arabimenyereye ngo haki ya Mungu, none ko abesheye Imana kandi ibyo avuze atari. Uramenyere kuvuga mwene ibyo, oya, ngo my God. Ha? Umwana atsitaye gato ngo my God, ngo Mana. Imana ikaza kwintervene, igasanga kari akantu ka buri guru. Ejo baguteruye bagira bagushire mu kinogo, bavuga ati: "Oh my God." Amareka ati: "Ni bya bindi y'amayiko." "Oh Mana yanje!" Ati: "Oh, ni bya bindi nyine." Nta Bwana sade sana. Ariko reka amajambo yawe akore mu mwanya yagenewe. Wahura n'akigeme ngo ndagukunda, wahura n'akandi ngo ndagukunda, wahura n'akandi ndagukunda. None ibyo Imana izagufata n'ibi? Wahura n'umuhungu ngo vraiment ndagwaye umutima wanjye, oh vraiment jenda wawe, oh vraiment hakuna mwingine. Urumva umaze kubibwira abagore batanu cyangwa abagabo batanu, zasuharugwa kuri ine. Ha? Ikingira uyumvye gatonya cyangwa imodoka irayumvye gatonya ngo Mana ndapfuye, cumuvyura uri hafi yiwe, cumuvyura ati: "Reka nuraba." Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe. Reka iyi Mana rero ishoboye, ifise ububasha, ifise imbaraga, iri muri twebwe, yaduhaye kumenya ububasha bw'amajambo dufise, dutangure kuyakoresha neza, tugire ama déclaration, ah? Kuvuga ati: "Jewe naka ndavuze nti sinzokwigera nkena, kuko Yesu yarabirangije ku musaraba. Ndavuze nti ndahevye taxi vélo, ubu nzora nza kw'imoto mu izina rya Yesu. Ndavuze nti ndavuye kuri moto, ngiye kuri bajaji. Ndavuze nti sinzosubira kwambara ikamambiri mu rusengero n'ikirato. Ndavuze nti sinzosubira kuza mu rusengero ata Bibiliya, ubu ni Bibiliya. Ndavuze nti sinzobura amahera yo gukwa, nzokwa yose ata deni isigaye. Ndavuze nti kugeza 2017 nzoba mfise parcelle yanje. Ndavuze nti Satani ntizokwigera ushobora mu buzima. Ndavuze nti umugabo wanjye ntazorongora umugore agira kabiri. Ndavuze nti umugore wanjye ntazorenga ibigo." Ayo niyo majambo. Haujanielewa? Ntaho umwana ngo: "Mama," ngo: "Mama," ngo: "Urumva," ngo: "turagiye kwa banaka kuri televiziyo yabo baratwirukana." Ngo: "Sha, none gute ko papa wawe atagira akazi gasha, ubona tuzoyironka gute? Reka bishime ko papa wabo afite akazi gasha." Oya, vraiment, mwarakubwiye ati: "Mama, twe ntitugira televiziyo iwabona nako batwirukanye." Tumubwira ati: "Numve ko umaze kubitahura." Kandi ugaperezida, uyu mwaka ntuhera tutaguze gwacu. Imana ikirema Aburahamu yabivuze yatura ati: "Imana iri bwironkere." Amen. Kandi haragera igihe cyo gukerera Isaka, aramuryamika ngaho agiye kumukerera bien, mugabo yavuze: "Imana iri bwironkere." Aho ibicisha je sindahazi, mugabo Imana iri bwironkere. Ha? Umugore akabwira ngo: "Mama, urumva ngo abagore tudandaza cyangwa dukorana bambara impuzu zizi ya 500 000, naje vraiment agakwembe ka kotebu niko niko misi yaza." Nawe ukatubwira ngo: "Reka, reka cyane, bajya ko abagabo babakorera menshi, no upinzana na jewe, urumva ko jewe nkorera 20,000." Hapo nakomeshuwe, wowe mubwira ngo iki? Uyu mwaka ntuzohera ndakubwiye nawe. Abadamu bavuze amena babaye bake, ntabyo bizera. Umwishyura ngo iki? Uri umugabo umwishyura ngo iki? Uyu mwaka ntuhera ndakubwiye. Abadamu bari guca bafatiye amen. Abo baje barampangayisha, urumva kurema nyiri urupango yangaha yanutse yanutse, yamiye nguruma ngo twatetse inyama, kandi amahera yiwe tutaramuriha, yaba atandufise parcelle yacu natwe. Noneho biri kurakora ukorera ibitega, none niwagura parcelle. Uri umugabo uca umwishyura ngo iki? Uyu mwaka ntuzohera tutaguze kwacu. Agace kwaza none bakongeye umushahara. Ibyo si ibyo, ariko menya ko uyu mwaka udahera tutaguze kwacu. Ayo niyo majambo wacu. Eh? Ariko ijambo riri mu kanwa kawe uriko urarigaspilla, uriko urayonona, uriko urinjira mu bintu bitakuraba, uriko urinjira mu majambo adakenewe, uriko urinjira mu ngorane zitarimwo. Vuga amajambo make meza, kuko ijambo ry'Imana ngaho twamaze gusoma ko Imana ishitsa ibyo abakozi bayo bavuze. Amen. Kandi icyo umubwiye mu kanwa, guharura 14 ku murongo wa 28, ibyo wavugiye mu gutwi urategeza kubikora. Hagira uwadusoma guharura 14. Puissance iri mu kanwa kacu. Umugabo atashe atevye ngo wirirwa mu bagore, wirirwa mu bagore, utakufa ulolo. Tena utakufa ulolo, kandi ingene azagupfa azobigukwegeramo nawe, kuko ya ngwara nimufata azogusubira, azokuba umugore ngo we bibi yangu, wewe wirirwa mu bandi bagabo, wewe uzombyarira abazungu n'abashinwa, kandi azobabyara. None si wabyatuye? Bwana usaidie sana. Ijambo tubwiye Uhoraho turishize mu gutwi k'Uhoraho ritegereza kuba uko nyine twarivuze. 14:28. Babarire utuku niko Uhoraho agize, utarahiye uguhoraho kwiwe, uti ibyo yumvise mwivugiye nibyo nyene azobagirira. Amen. Amen. Ibyo mwivugiye byose yiyumviye mwivugiye nibyo azobagirira. Ibi nite ndabivuze none si Uhoraho. Wowe uvuze ngo Mana ya yewe nzopfa njye ibijumu bidahwase, none atabiguhaye wumva atoba akurenganije. Ubundi nawe agaca avuga ati Mana yanjye nta kwezi kuzohera je ntariye inkoko, none abiguhaye azoba akurenganije. Mose azomuha ivyo yivugiye. Sijui kama mumeelewa. Umwe wese azohabwa ivyo yivugiye. Ufise agakobwa gatanga ibuguruguru mu gishingo cyo kugasengera, utagira ngo wewe utaniletea mimba, wewe uzonzanira imbanyi ngaha, wewe nigere ndakuona iryo joro ryawe uzozana imbanyi ngaha, azoyitwara. Wewe agahungu kanje nari ndakwizeye, none raba ukisigaye utaye ijoro, wewe utanzaniye umugore ngaha, batanzaniye umuntu ngo wateye inda ngaha, udakomerekeje umuntu w'abantu, batagufunze wewe, ejo bakamufunga ngo ntubone sinari nabivuze. Ega nibo babiguteye. Bwana usaidie sana. Ivyo wivugiye mu kanwa tugomba dutangure kudeklara mazima. Amen. Usore ijambo rihanuye ikigiye kuba mu buzima bwawe, ikigiye kuba mu buzima bw'umuryango wawe, ikigiye kuba mu buzima bw'umuvyeyi wawe, ikigiye kuba mu buzima bwa papa wawe, bwa mama wawe, bw'abana bawe, bw'umugabo wawe, bw'umugore wawe, bw'umufiyanse wawe, bw'ubuzima bwawe. Utangure kukivuga kandi mu majambo make, mu minota itatu ube wavuze ibintu byinshi bikenewe. Haleluya. Turahaguruka. Ndakeneye.